المصنف الإمام القطب حبيب عبد الله الحداد في كتابه النصائح الدينية والوصايا الإيمانية إلى أن قال: واعلموا أن للتلاوة آدابا ظاهرة وباطنة، ويكون العبد من التالين حقيقة الذين تزكو تلاوتهم ويكون من الله بمكانه حتى يتأدب بتلك الآداب، وكل من قصر فيها ولم يتحقق بها لم تكمل تلاوته، ولكنه لا يخلو في تلاوته من ثواب وله فضل على قدره. فمن أهم الآداب وأكادها أن يكون التالي في تلاوته مخلصا لله تعالى ومريدا بها وجهه الكريم وتقرب إليه والفوز بثوابه، وأن لا يكون مرائيا ولا متصنعا ولا متزينا للمخلوقين ولا طالبا بتلاوته شيئا من الحظوظ العاجلة والأعراض الفانية الزائلة، وأن يكون ممتلئ السر والقلب بعظمة المتكلم عز وجل خاضعا لجلاله خاشع القلب والجوارح حتى كأنه من تعظيمه وخشوعه واقف بين يدي الله يطلع عليه كتابه الذي أمره فيه ونهاه. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih kita membahas tentang tilawatul Quran. Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, ketahuilah bagi mereka-mereka yang ingin membaca Al-Quran memiliki adab baik zahir maupun batin. Ada adabnya, baik adab zahir maupun batin. Tidaklah seorang yang membaca Al-Quran dia harus betul-betul khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, betul-betul tadabbur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jika itu dikerjakan olehnya dia mendapatkan satu tempat di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang tinggi. Dan apabila ada seseorang yang tidak daripada menyempurnakan adabnya, dia membaca Al-Quran, maka tidak sempurnalah pembacaannya, akan tetapi tidak hilang daripada pahala, tetap mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang akan mendapatkan pahala tergantung daripada adabnya membaca Al-Quran. Tetapi kata Habib Abdullah Al-Haddad, yang terpenting dan yang harus diperhatikan di dalam membaca Al-Quran adalah seorang yang membaca Al-Quran harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan betul-betul menginginkan daripada apa? Ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala yang mulia, menginginkan daripada pendekatan diri dia kepada Allah, menginginkan kemenangan dengan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak boleh ketika membacanya riya, pengen dipuji, kemudian dia membuat-buat bacaan itu menjadi baik untuk selain daripada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan juga tidak meminta dengan pembacaannya sesuatu yang ajilah, yang terburu-buru, atau sesuatu daripada dunia sehingga tidak mendapatkan daripada keagungan Al-Quran. Dia harus khusyuk di dalam hatinya, mumtali as-sirri wal galab. Dia harus khusyuk di dalam hatinya dengan kerahasia-rahasiaan Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam hatinya juga dia harus mengagungkan bahwa yang dia baca adalah firman Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluh. Dia takut kepada Allah. Khashi al-qalbi, dia harus khusyuk hatinya, wal jawarih, dan juga anggota tubuhnya, seakan-akan dia membaca, yaitu dia berada di hadapan Allah dan membaca kitab Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah ketika melarangnya dan juga menyuruhnya dengan perbuatan-perbuatan baik. Maka apabila itu dia kerjakan, dia akan mendapatkan pahala yang sempurna ketika dia membaca Al-Quran. Maka dari itu mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang selalu rajin membaca Al-Quran,
selalu dekat dengan Al-Quran, kelak besok kita mendapat syafaat Al-Quran. Amin ya Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum bi subhanakallahumma tahiyatum fi salam akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.